بسم الله الرحمن الرحيم. علامات قبول الطاعة بعد رمضان. zina mwazi zindikiro zimene zingamudziwitse munthu kuti ntchito zake zalandiridwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo pa mwezi wa Ramadan. Nsilamu aliyense amakhala ndi kufunisitsa komanso limodzi ndi kukhala ndi chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ويزداد استغفارا ودعاء بأن يتقبل الله منه limodzi ndi kuchulusa maistighfarat pa mistakes amene wakhala kuchita mwezi wa Ramadan, kuteleleka kumene wakhala kuteleleka mwezi wa Ramadan, kuti Allah subhanahu wa ta'ala amkhululukire, komanso limodzi ndi kuchulutsa madua kuti Allah subhanahu wa ta'ala amulandire ibada zake zimene zakhala zikuchitika mwezi wa Ramadan, modzi chepetsa modzi pereka, limodzi ndi kudzikhuthula mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Icho ndicho chinthu chimodzi chimene aliyense wa ife akumafunisitsa komanso kulakalaka ndi kukhala ndi chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma dziwani kuti pali zizindikiro zimene tingadziwe kuti kodi ntchito zathu zalandirika ndi Allah subhanahu wa ta'ala kapena ayi. Mu nthawi ino insha Allah ta'ala ndifotokoza chizindikiro chimodzi, ala wa huwa al-khawfu min adami al-qabuli, chimene ndikukhala ndi mantha munthu kuti nkutheka kuti Allah subhanahu wa ta'ala ntchito zanga zija sadandilandire. Nsilamu weniweni ndi amene amakhala ndi mantha mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti nkutheka Allah sadandilandire ntchito zanga. Wala yaghtarru bi'amalihi bal yahrusu ala at-ta'a, ndipo sakhala ndi mtima wodzinyenga pakuchuluka kwa zintchito zake, pakukongola kwa zintchito zake, kuti ndakhala ndi kuchita sadaka zochuluka mwezi wa Ramadan, ndasala kochuluka mwezi wa Ramadan, ndawerenga Qur'ani mochuluka mwezi wa Ramadan, ndayimika swala zochuluka mwezi wa Ramadan, sakhala ndi mtima wodzinyenga chonchi. Bal yahrusu ala at-ta'a, koma amakhala munthu wofunisitsa kuti pambuyo pa mwezi wa Ramadan at least ashuddu it more, ndiwonjezerenso, ndipangenso, kuwerenganso Qur'an, kuperekanso sadaqa, kuchulutsa siyam, kuchulutsa al-qiyam. Muhadithi ina imene kulandidwa ndi al-Imam at-Tirmidhi komanso al-Imam Ahmad ibn Hanbal, limodzi ndi Ibn Majah rahimahumullahu ta'ala, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Adamufusa mtumiki alayhi salatu wassalam zokuza ndi aya ina imene kupezeka mu suratul Mu'minun aya namba 60, imene Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula kuti walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, kuti anthu amene amapereka zopereka zawo uku mitima yawo ili ndi mantha kuti mwina Allah sawalandira mu masacrifices awo, Allah sawalandira mu zopereka zawo, ma ibadati awo, wa annahum ila rabbihim raji'un, ndipo iwo kwa mbuye wawo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kobwerera kwawo, akudziwa kuti tsiku lina lake akayima maso pa Allah subhanahu wa ta'ala ndi wachita chipikisheni mu zintchito zawo. Ndiye Aisha radhiyallahu ta'ala anha adafunsa kunena kuti ahuwa alladhi yazni wa yasriqu wa yashrabu al-khamr, ayu mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, kodi aya iyi kukamba za munthu amene akumachita zina, kubera wanthu limodzi ndi kuledzera? Ndiye mtumiki alayhi salatu wassalam adayankha kuti la yabnata as-siddiq, ayi yo mwana wa as-siddiq, yo mwana wa Abu Bakar, ayi ndithu aya iyi sikukamba za anthu ameneyo. Walakinahu ar-rajul yasumu wa yatasaddaqu wa yaqum ay wa yusalli, koma aya iyi kukamba za munthu amene akumasala, akuchulutsa kusala pambuyo pa mwezi wa Ramadan, ndi kumasala benso 6 days ya mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulhijja wafika yenso ndi kusalanso, kusala ayyamul bidh, wa yatasaddaq komanso kumachulutsa kupereka sadaqa, wa yusalli ndi kumachulutsa kuyima pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala kuchita sala zosiyana siyana. Wa huwa yakhafu alla yutaqabbala minhu, uku iyeyo ali wa mantha kuti mwina Allah subhanahu wa ta'ala salandira ibada zake. Pambuyo poti ichi ndi chizindikiro chimodzi cha munthu wokhulupirira, ndi chizindikironso chimodzi choonetsa kuti ntchito za munthu Allah subhanahu wa ta'ala akuzilandira kapena kuti wazilandira pambuyo pa mwezi wa Ramadan. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atilemekeze ndi sifa imeneyi limodzi ndi kutilandira ntchito zathu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.